1988 sini je DNB Accord jong je edition hapango age 17 ta je sheet tangmani bisingor tan 3 ta jong ST sheet panmani abobo sini accord sign ni bising tuno jong mano aboni bagai sini poito jong mannai sini abo 6-7 mas dukurang lara naisindi sini bubagra tamo khai ya jong bubagra na sini first to last jong bubagra na poito khai bubagra no jong depend khayo asma hambai media dakhte buksangno jong tini sal kolokma thangnai 28 tarik ni simi 2 tarik jorani je menglai mani sara tripura rajyoni bororok jotona klai kithik mukti bai kungti bai khayinai kaplai koklai bubagrani bagai mayani bagai sini bubagra mungsa thaisang de ungno hine kiri koro ungmane yakni chung yogoi mankha ne chung tini sawai mano 2 tarik march chung accord sign manai mankha aboni tongthok mung panda chung tini ora chikon chakai khaijakha tai chung ora 4ta bisi romoi khayo Donchandra Setrai Shibari Jamthum 4ta bisi romoi chung ora tini program khailekha belakher hohom dodom khaino khailekha chiri bubagra chuno 2 tarikono chuno saharjak norok enjoy khailaidi celebrate khailaidi fiaba ashok kotor khaiba ta khaidi buini khoti ingmani jat amti khai ta khaidi kachang ni bising tin norok khailedi chung ora ama haina simito chung kachang ni bising tuino chung kabangma kolok lama reli khailai kha ro mohadab jomoni ni simi ora setrai bisi jora chung himlai ka lama lamboto kochosora bai ambasani phari lama ti khaye dunga jomoni ti khlai chung ora setrai bisi wa hapai kha forest office ni range office ni tolago chung ora tini panda kaisa sungchawi mankha borok prai 1000 jona rok ngano